Mama, ndibulise abafo bethu, ndibulise intombi ebusuku. Haleluya. Ndisibulisele egameni lenkosi uYesu. NdinguSimphiyo kwaFukula, ndingumngqosini ugaba uCihoshe unozinga umntu omlambo. Ndizawuba nguprogram director apha ebusuku. Ndicela nindincede ngento enye, indumiso ingasuki emilonyeni yenu. Ndicela zikhokheli zam ukuze ningalimali kobu busuku, ningazizimasi izitulo. Sibone oba kusebandleni likaThixo. Kuze bomama ningalimali. Mamcirha, nisondele njengabahlabeli bakudala. Mamumofu, ninike isapoti apha. Sidima sale nkonzo sihle kakhulu, sanele. Kodwa into esiyidingayo kwizithethi zonke zawuthi zithethe apha, zithethe zisiva oba zisemsithweni kaThixo. Cela oba amabandla onke alapha lo gama ndim ngaphambili azijule ekuhlabeleleni apha. Sisestadium apha. Le nto uyiphiweyo ndicela oba uzwenze yona. Yabona ingqele phandle inamandla kakhulu, kodwa uba uzawuhlala phantsi ucifa uzoba shushu, udlala ngexesha kuza kusakubala. So ndicela oba nixibile odlamini benu ukwenzela oba nihlabelele apha ukuze niphile. Haleluya. Kuqala umsebenzi ke ngoku. Njengoba ndizasisile mna, umsebenzi wam kumane ndijonge ephepheni kusetyenzwe. Kwandenza icela inye xa ndimi ngaphambili, noba uze unevesi ezingaphi, kodwa uba ulungiselwe iivesi ezimbini, tata umzanywa, thatha ezimbini ivesi. Le ndlela uyilungiselelweyo apha wenze yona, ngoba andikho strict mna, kodwa ndiyophula. Ngoba mna ndenza le nto kuthiwe mandiyenze. And nam xana ndinikwa uba ndinike wena uba wenze into, ndi-expecta uba wenze le nto kuthiwe yenze. Ngoba apha ubhale kweli phepha kuba usazi ukuthi uzawukwenza loo nto ke. Now ndiya ndilume ke ngoku kulaa ndawo yoba uthi inkokhelo ungazazi into omele kukuyenza. Haleluya. Bana kweli phepha bayazazi. Kodwa ndicela oba nixenge ma-African uba nikhona ukuze sicele utata uWilson, man of God, indoda kaThixo, ithi kuNkulunkulu siyaqala ngoku, umsebenzi kaThixo uyaqala ebusuku. Ndicela umhlabelele enyuke nawo. Thixo Uyise, Thixo uNyana, Thixo uMoya oyiNgcwele. Thixo wethu, xa sizawuqala Nkosi yam lo msebenzi, Baba wethu onamandla, qala nathi Moya oyiNgcwele. Ngoba Nkosi yam ungekho wena, Baba wethu oyingcwele, akho nto sinoyenza. Baba wethu onamandla, ngcwalisa Nkosi yam lo msebenzi. Baba wethu oyingcwele, ungcwalise Nkosi yam nabantu.